selged pildid. Tegelikult enne, kui me hakkame mängudest rääkima, siis ma tahtsin kiire pöördumise teha sinna video poole. Kõik, kes te seda videot vaatate ja kõik, kes te praegu saadet kuulete ainult audioversioonis, siis bear with me. Ma kiirelt nagu küsin üle, et kas teile see formaat meeldib see, kuidas me videoid teeme igast saatest väike selline klipp. Üldiselt ma olen keskendunud just nimelt nagu klipile mängude osas, sellepärast, et seda on kõige lihtsam nagu arvestada, sa tead, millest me rääkima hakkame, et nagu sellest sitajamist on nagu veits rohkem keerulisem kuidagi siia videosse saada. Ühesõnaga jätkenda tagasi siis, et just selle konkreetse seksiooni kohta võite üleüldiselt saate kohta jätta, üleüldiselt leveli kohta, mida iganes. Ja kui näod ei meeldi, siis ten saab panna mustad kastid meie naguda kohal. Aga... Ja plörrin ära. Aga räägime mängudest ja täna tahaks siin lõkke kõrval rääkida natukene Eesti mängudest. Mina olen proovinud kahte. Kahte lausa. Mitte ainult ühte, aga kahte. Alustame sellest asjast nagu Overstep. Ja. Overstep on siis pikalt arenduses olnud kolmanda isiku vaates multiplayer tulistamine, hüppamine, grindimine. Eks siis on... Selline Eesti Overwatch. Eesti Overwatch ilma selliste värvikate tegelast, et noh, nagu värve seal on, on ju, aga seal ei ole selliseid eraldi seisvad kangelasi, on nagu sellised... Robotid on. Robotid, no, me ei tahaks öelda geneerilised, sest see stiil on tegelikult uus. Jah. Ta näeb aga väga ilus mängu. Jah, on nagu 3-3, teoreetiliselt praegu on ta 1-1, sellepärast, et Early Access Launch oli kuuldavasti, nähtavasti natukene selline ootamatult raske GameCani jaoks. GameCani siis Eesti studio Pärnust vist sai alguse, ja, kui mäletan Eesti. Sain ka mina tunda seda raskust. Seda rasket launchi. Jah, sest mina ei saanud mängu üldse käima, ütles, et serverid on ülekoormatud ja proovi hiljem uuesti. Proovisin siis peaaegu päev hiljem uuesti. Ikka sama asi. Selles mõttes on see muidugi positiivne, et huvili ei lihtsalt nii palju. Jah. Ma loodan, et on. Mitte see, et on tehtud serveritega valearvestus. Ja seda me loodame. Igates mina seda nädalavahetuse nii-öelda stressi ei pidanud taluma, et ei saanud mängida. Mina proovisin seda nüüd siis teisipäeva õhtul. Esimest korda lõpuks jõudsin selle aja maha võtta ja mängu proovida. Ja visuaalselt hästi äge, stiil on nagu tuus, mul isegi juba sellest menüüst alustades, et see on nagu täitsa okei selline, hästi äge, mis mulle meeldib on see konseptsioon, et sa lisaks nagu tulistamisele teed trikk, et saad seintele joosta, saad hüpata, saad mööd maad libiseda, saad saltosid teha ja nendel torudel grindida nagu Tony Hawkis. Teostus natukene jääb vajaka vähemalt minu jaoks. Aga ta on ju early access. No ta on early access, aga lihtsalt, et nagu see liikumine veits on minu jaoks vähemalt puine, sellepärast, et eriti just klaviatuuri peal mängimine mulle meeldiks jõhkralt, kui ta oleks puldiga. Aige, et puldi ei ole veel puldi tuges. Ja. Plus kodulehel on jätkuvalt Xbox One'i logo, mis annab lootust, et see jõuab konsoolile. Mäletan, et kui see kunagi aastaid tagasi Kickstarterisse tuli, see projekt esmakordselt, siis ta oli veel üksikisiku vaates. Ja siis oli ka nagu, juba siis oli plaan nagu tuua see PC ja Xboxi peale, et ma loodan, et nagu see, et see nagu veel väga muutunud ei ole. Võiks tulla. Ja sellepärast, et ma usun, et puldiga, vähemalt minu jaoks isiklikult, kõik need on isiklikult kogemused, et puldiga oleks seda tundult mugava mängida. Sellepärast, et noh, kas või kui võtta kõrvale siia selle võrdluse, et inspiratsiooni on ammutatud Tony Hawk'i seeres, siis noh, ilmselgelt seda mängid ka puldiga, mitte klaviatuuriga ja hakkad trikki samas tegema. Samas mina mängisin vanasti arvuti peal Tony Hawk'i klaviatuuriga. Haige inimene. Minu meeldest nendel ei olnud isegi puldi tuge. See siis võist tõesti olla nii. Aga ikkagi, kes mängib puldiga, või noh, kes ei mängi puldiga sellised asja on pigem küsimus. Jah, puldi tugi oleks kõige parem. Mis veel jäi, no nii-öelda kriitilise poole pealt silma on see, et hetkel oli nagu kaks relva, seal on esiteks on üks automaat ja siis teine on mingite
ma ei tea, mingite suuremate pallide tulistaja, visuaalselt näeb välja, nagu sa tulistaks mingit kuridi lumepalle vastase vist pihta. Millest ma aru sain on see, et automaat on suhteliselt mõtetu, kõik kasutavad seda granaadi heitet põhimõtteliselt, nii et selle iga kord, kui sa nagu spoonid, siis paned vajutad ruttu number 2, et, et jumala eest sa ei läheks kuskile selle automaadiga kuskile võitlusesse. Ja siis praegu on vist üks kaart ka seal ainult nii-öelda saadaval. See kaart on nagu okei, aga seal on mingid veidrad nagu kohad, mingid sellised Instagil seinad ja mingid värgid. Et mitte ainult... nagu jooksed üle seinas? Et... Seal on mingid kollased, kollane suur sein on sul ees ja siis seal olla mingi väike auk, kus sa saad läbi libistada. Aga mõnikord lihtsalt nagu mõtled, et noh, peaks nagu läbi mahtuma, siis nagu slaidid sa oled nagu surnud. Et see ei ole nagu... see on tore. Et see ei ole nagu see, et sa lähed keskelt läbi, et sa oled surma, aga sa oled nagu mõtled, et fuck, nagu ma peaks mahtuma, aga ometegi ei mahu. Et nad kuidagi siuke, need rikkuvad siukest flowd. Ma saan aru, et sa ei saa lõpmatusi nii seal ringi grindida ja libistada, et see oleks nagu noh, nagu mõtet, et aga ikkagi võiks olla kuidagi, ma ei tea, võiks olla kuidagi mõnusama flowga see, see praegune level. Mäletan, see esimene peetas, suletud peetas oli see areen. Seal nagu vist väga ei olnud sellised kohti, mis saaksid ära tappa. Mängutööl, mis kui overstep seal väljas oli, siis oli näha, et see kaart oli nagu täitsa okei. Vähemalt tundus nagu siuke piisalt lõpus areeni nagu shooter. Aga nüüd ma jah seda nii-öelda early accessi osa ei ole üldse näinud, et kas on see sama kaart või see on nüüd... Aga kui sa seinast räägid, siis on jah see ilmselt mingi teine. Jah, jah. Seal on mingit... Ühesõrga see ei ole sama kaart. Ma ei käinud küll mängudel teatud põhjustel, aga ma ei jõudnud. aga ma usun, et see versioon ei ole see, mida seal näidati. Aga jah. Põhimõtteliselt ma ootan, et millal see 3-3 lõpuks ometi kohale jõuab. Ja potentsiaali on tegelikult tohutult. Ma loodan, et, et see nagu nii-öelda, kuidas ma ütlen, Rocky Launch, selline üle kivide kändude algus ei visanud liiga palju kaikaid nende kodaratesse. Sellepärast, et ma näen... sellel mängul piisavalt potentsiaali, et see võiks olla nagu selline, mitte nii suur kui Rocket League, aga ala selles stiilis nagu see Ubisofti, vaata see rulluisu värk, mis selle vahepeal oli. Ja see nagu sa vaatad sellele peale, mõtled, et Rocket League ei, aga see on nagu selline hea mõnus mäng, mida aeg-aeg võtad nagu kätte ja teed paar matchi. Jah, samas noh, Rocket League mulle meeldib, aga ma saan aru, et see overstepi nagu plaan ongi jääda tasuta mänguks. Seal on mingid mikromaksed ka, juba praegu on sees, et sa saad mingid, saad raha eest osta mingid currency't ja currency eest saad neid kuredi tegelases kinne seal vahetada. Selles suhtes selle mängu puhul isegi saan aru, et arvestades, et tegemist on nagu väikse stuudioga, et siis need nagu mikromaksed hetkel annaksid nagu seda nii-öelda tuge, et nad saaks nii-öelda investeerida seda raha siis mängu arendamisele. Aga kui see mäng tulevikus nagu väljas on, siis ma isegi ei tea. No, tegelikult las need mikromaksed tasuta mängudel olla. Jah, ma arvan, et see ei ole üldse nii hull asi. Kui sa ostad mängu ja hakkad mikromaksed seal või küsima, et see on nagu... Jah, see on see Ubisoft way. Põhimõtteliselt ainuke asi, mis sul veel vahepeal meelda tuli, on see, et see nii-öelda grindimise osa võiks ka olla mugavam. Praegu ühel hetkel avastasin sealt peamenüüst, et sinna on lisatud mingi sildik, et ai, by the way, sa pead hoidma shifti all, et siis see nagu see snapib sinna nende reelingute peale, siis mõtled, et ka teem, nagu sellised asjad võiksid olla kuskil nagu, see tutorial võiks ka olemas olla, nagu, sest seal praegu on see 1v1 netis mängimine ja siis seal on see practice mode, kus on see sama kaart lihtsalt ja sama mängulaad, aga sul ei ole vastast. Eks siis saadki seal nuppe teistide värke. Samas ma tassin enne seda öelda, et tegelikult 2019 aastal võiks juba nii-öelda pulti tugi by default sees olla. Et see ei tohiks olla tänapäeval nagu mingi ülim keerukus, eriti sellise mängu puhul sinna nagu mäppida need pulti nupud ka. Mina lihtsalt tahaks Xboxil mängida seda. Jah.
ma arvan, et see oleks väga hea, see oleks väga äge. Mm-hmm. Aga Overstep, jah, see on tasuta, minge proovige, minge toetage kodumaist mängutööstust. Just. Rääkides kodumaisest mängutööstusest, siis avastasin hiljuti sellise asja nagu Death and Taxes. Mis see siis? See on selline, kuidas ma oskan, kuidas ma kõige paremini seletan, see on selline papers pliisilik kontoritöö simulaator, kus sa kehastud surmaks. Ja sinu ülesandeks on siis valida, millised inimesed surevad ja millised elu jäävad. Okei. Okay. See on, see peaks olema kõige konkreetsem viis, kuidas seda edasi kanda. Sellel on hästi äge stiil, see on ka minimalistlik. Kas ta on ka siis pikselgraafikaga või pigem? On... Pigem nagu suuke joonistatud. Okei. Okay. Pärast või näidata. Ja siis suhteliselt selline minimalistliku mängitavuse kõige vähemalt see demoversioon, mis praegu Steamis on. Sellel oli Itchi ja see oli ka vist varem see demo, aga seal ma ei suutnud seda kuidagi mõistlikult tööle saada. Seal alguses pead hiirega sirvima natuke seda introt. Mingil hetkel see hiir jäi kinni lihtsalt. Mõtlesin, et kaatemeid. Aga õnneks on Steamis olemas demol on achievementid isegi, mis on päris tuus. Sa pead esimese nädala tegema nii-öelda läbi ja seal on, see on siis sinu nii-öelda proovi aeg, noh, nagu töö juures oleks. Seal on muidugi ainult nädal, mitte 4 kuud või nii värki. Aga oota, ma hakkan mõtlema, kuidagi jube tuttav on see. Kas sa sest varem ei ole rääkinud? Minu meelest mitte. Ma ei mäleta küll, et oleks. Võib-olla korra maininud, aga siis ma ei ole kindlasti mänginud seda. Okay. Igatahes sinu päev on selline, et sul on nagu laua peal paperid, erinevad ankeedid inimestega ja siis seal on mingi kirjeldus ja siis sa saad markeriga teha, kas ta elab või sureb ja siis kui kõik need paperid on täidetud, saad need faksida siis enda ülemusele. Ja siis tema iga päeva lõpus hindab sinu tulemust, et kas sa oled nagu ülesande edukalt sooritanud või mitte. Et see või ülesande võib see olla, et sul on mingi 5 paberit ja siis ülesande on lihtsalt see, et märgi 2 inimest. Või siis on, et märgi 3 inimest, märgi inimesed, kellel on taust, ma ei tea, sõjaväes või midagi sellist. Et, eks siis täpselt nii nagu Papers, Please'is? No põhimõtteliselt, jah. Ka, et... Seal on tüüt, või noh, mitte tüütu, tüütu on küll see, et sul on mingi nutitelefon, mille funksioonist me ei ole päris aru saanud, et seal on nagu mingi selline Twitteri laadne asi. Igal hommikul see lihtsalt põriseb su laua peal ja siis mõtlen, et fuck, see põriseb natuke liiga kaua, see võiks natuke vähem tüüt olla ja siis teine asja on see, et kui sul ei ole neid nagu spetsiifilise lisaülesande, et otsi mingi spetsiifilise taustaga inimene sealt paperite vahelt välja, et võtta lihtsalt 2 tükki, siis peale selle, et sa loed neid kirjeldusi ja saad sellest mingi, noh, et sul on tore lugeda, et kui sulle nagu lugeda ei meeldi neid kirjeldusi või kui sul ei ole nagu otsest mingit vajadust neid lugeda, siis mis takistab mind lihtsalt märkimest, et võtan selle ja võt selle ja siis need on elus. Eks siis paned lihtsalt huupi. Paned lihtsalt huupi, jah. See on ka mõistlik. Jah, et mina tegin seda nagu mingi paar korda seal vähemalt. Ma mängisin mitu korda läbi seda. Ühe korda ma tegin niimoodi, et kõik ei tellu, sellepärast, et sa saad sellist valikud ka teha. Okay. Ja siis mind vallandati, ma ei tea, mingi 5. päeval äkki. See on mõistlik. Ja. Aga taaskord see on nagu ka selline tore indikas. Ma arvan, et sellest võib tulla äge mäng. Ma sain aru, et silmub millalgi järgmisel aastal võib olla. See on nüüd siis ka Eesti... See on ka Eesti mänge. Okei. Okay. Ma avastasin ka selle suht niimoodi hiljuti. Aga Death and Taxes ja Overstep mõlemad Steamis olemas, üks tasuta versioonina, teine demo versioonina, nii et põhimõtteliselt ei pea maksma praegu mitte midagi, et saada mängida Eesti arvutimänge. Jah, ja see on minu mõelest väga. Disco Elysium saab ka juba soodukka. Ja Disco Elysium on jah, Steamis praegu mingi 31 eurtsi või 32, midagi siukest. Jah, no tal ei ole mingi väga suur soodukas, aga ikkagi veidi. Jah, see on väga hea. Minge mängige Eesti mänge. Just.